Azul, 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 azul fell-awen d aḥmayan. Kunwi, kunemti ad d-iḍefren srid n tmeddit-agi. Ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen. Xas akkagi iruḥ ciṭuḥ lḥal. Dayen, tura bɣiɣ ad d-xedmeɣ, merci, saḥit. Tura bɣiɣ ad d-xedmeɣ tavidyut-agi, ssarameɣ ad awen-teɛǧeb. Tavidyut-agi d akemmel ara tt-nkemmel. D akemmel ad tt-nkemmel s tin i d-nexdem ussan-agi iɛeddan. Akka, wid icfan, wid i ɣ-ittabaɛen, bien sûr, wid i ɣ-ittabaɛen, ad waliɣ les commentaires-nwen, ma tecfam ɣef ttejra-agi, ur ẓriɣ ara ma tecfam fell-as, i wid yebɣan ad awin tamussni, bɣiɣ ad tt-id-xedmeɣ yid-wen, akken qqaren, ad tt-id-xedmeɣ akkid-wen, ad tt-nkemmel lwaḥid. Akken teẓram, ass amezwaru irkelli asmi tt-ẓẓiɣ, sfehmeɣ-awen-d mliḥ di tvidyut-nni amek i ilaq ad teẓẓuḍ une avocate. Akka, ssarameɣ daɣen wid yebɣan ad ruḥen ad ḥewsen tividyutin i d-nexdem zgelli deg uqwir, ass-agi nesɛa lweqt ad nruḥ ad nprofiti ass-agi. Alors, tzemrem ad twalim amek i d-neẓẓa llubyan, tin mi neqqar haricot vert neɣ la courgette. Ssarameɣ ad tzuzrem srid-agi, u ad teqqimem akkid-neɣ. Ad neqqimet, ad nqeṣṣret, ad nɣer cwiya les commentaires. Ad nwali les commentaires, ad tḥeḍrem i srid-agi ara d-xedmeɣ akkagini. Amek ad nuɣal ad neẓẓu ttejra-agi n l'avocat deg mi i tella deg waman. Atta. Atta. Twalam yaxi amek i s-nexdem, ha? Twalam amek i s-nexdem? Ad d-neṭṭef aɛeqqa n l'avocat, nenna-d wagi d aɛeqqa n l'avocat, wagi d royal-nni, d aymi meqqer akkagini, c'est le royal. Ssarameɣ ad tzuzrem akk srid-agi, atmaten. Zuzret-tt, zuzret-tt, ad tkemmel la vidéo-agi, de toute façon, srid-agi d akemmel ara ikemmel ɣef ttejra-agi. Sekneɣ-awen-d asmi tt-neẓẓar, sfehmeɣ-awen-d, nniɣ-awen-d wagi d aɛeqqa n l'avocat. Ata. Amek akka i meqqer? Parce que wagi d ameqqran-nni, mais wagi d imecṭaḥ-nni, d aɛeqqa-nni imecṭaḥ. Nenna-d ma tebɣiḍ ad tt-teẓẓuḍ deg uxxam, ur tt-id-tettaɣeḍ ara. Nekkini ilindi, uqbel ad d-aseɣ dagi ar lɣerba, uɣeɣ-d snat 600000, d tid ileqqmen. Alors ad d-taɣeḍ ttjur n 600000, nniɣ-awen-d ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ iɛeqqayen-nni, ad d-taɣeḍ sin iɛeqqayen, ad ten-txedmeḍ s lɛefsa-agi ara k-d-fkeɣ akkagini, i wakken ad twaliḍ ad tesɛuḍ ttejra deg uxxam, ad tt-tleqmeḍ, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ lqim win leḥlu, ad tt-tleqmeḍ, ad tuɣaleḍ tesɛiḍ l'avocat normal. Neɣ ad terǧuḍ, ad k-tɛeṭṭel, ur k-d-tefk akkagini, ad tɛeṭṭel mliḥ. Voilà. Alors, wagi, sfehmeɣ-awen-d aɛeqqa-agi amek ara t-txedmem. Ahat-a, nenna-d aɛeqqa-agi-ni, mi ara terreḍ ar daxel n teblaḍt, ma terreḍ ar daxel n teblaḍt-agi, ilaq ad yili, ad tesneqseḍ lkaɣeḍ-agi, ad terreḍ daxel lkaɣeḍ, ad tedluḍ, ahat-a. Zuzer srid-agi, aytmaten, ad d-neqqimet, ad d-nqeṣṣret cwiya, yernu ad tesɛum lfayda di tagi. Dagi tura ad wen-d-ɛiwdeɣ amek ara teẓẓuḍ, amek ara k-d-imɣi akka. Ad d-tawiḍ tablaḍt taperyant-agi, bien sûr. Ad s-txedmeḍ ciṭuḥ n waman ar daxel. Donc, ad terreḍ aɛeqqa-nni, aɛeqqa-nni ad terreḍ ar daxel-agi. Ata, terreḍ ar daxel. U ad tesweḍ, ad s-terreḍ ciṭuḥ n waman, c'est juste amek kan ara irxes, s wakka ad yesɛu l'humidité. Hata. Ad tettwalim. Lawed tura akka i teqqimeḍ 12 n yum. Lawed i s-yettekksen iclem-nni, lawed ur s-ten-tettekkes ara. Ad tɣelqeḍ tablaḍt-agi-ni. Hatta. Ad tt-tɣelqeḍ, ad teǧǧeḍ daxel, ad s-teṭṭiliḍ 12 n yum, 15 n yum, ad s-teṭṭiliḍ cwiya cwiya, ad s-ternuḍ aman, ma ttfakkan-as waman-agi, ad s-ternuḍ ciṭuḥ. Après, sliman tafeḍ ifteḥ, tzemreḍ après ad teẓẓuḍ, ad s-txedmeḍ s les cure-dents akkagi. Hat, tettwalim amek iẓẓa tagi nniḍen? Ad s-terreḍ aman, atan gar iẓuran, ixdem iẓuran akessar. Bien sûr, d taqawumt ad d-iwehhin akessawen, lplan ad iwehhi akessar. Ass-agi, attah ttejra-nni i d-nexdem akkenni. Hatta. Alors, nekkini bɣiɣ ad ad tlaqeḍ aṭas i yi-d-iceyyɛen, xilla i yi-d-iceyyɛen akkagi tividyutin, skan-iyi-d mecṭuḥent, nniɣ-awen-d arma tesɛa ifer, mi tesɛa ifer akka am tagi, dinna dayen tzemreḍ ad tt-tnaqleḍ. Akkagi tura ad tt-naqleɣ, ad twalim amek ara tt-naqleɣ. Tis snat, agad akk i tent-ixeddmen deg uxxam, tettarram-tent, ilaq ad tt-terrem am anda tili tafat, deg balkun, ur ẓriɣ ara anda tili tafat, ad tt-tewɛim mliḥ tafat. Sinon, ma yella ciṭuḥ tafat ad tt-iwaɛin, ad d-teffeɣ teɛwej, ay d-teffeɣ ur teḍbiɛ ara. Ayɣer ay d-teffeɣ teɛwej? Parce que anda akken tt-tesserseḍ, tella ciṭuḥ tafat, tettabaɛ tafat-nni, après ay d-teffeɣ teɛwej. Mais annect-agi mačči d aɣbel, ad wen-d-sekneɣ amek i ilaq ad s-txedmem, i wakken ur d-teffeɣ ara teɛwej. Swarri-tt di tafat, ma yella teffeɣ-ik teɛwej, dagi ara tt-tqeɛdeḍ, mačči dagini. Akka, ad tt-nqeɛɛed deg wagi mi ara tt-neẓẓu, mačči deg wagi. Ha-t-a, nekkini tteẓẓuɣ deg wagi, iɛǧeb-iyi wagi, mi ara tt-ẓẓuɣ. Kunwi, anda i k-yehwa, akka. Voilà, nekk bɣiɣ ad teflu. Ha-t-a, ad s-txedmeḍ ad tefluḍ akkagi. Ad teflu. Ad s-txedmeḍ snat neɣ tlata tqejjatin. Akka. Après, ad tɛemreḍ d akal. Ad tɛemreḍ d akal. Nekkini wwiɣ-d même akal i wakken ad t-nɛemmer s wakal. Wwiɣ-d amek ara t-nɛemmer. Akka. Mais ilaq ad t-nɛemmer, tiyetmaten, ilaq ad iyi-tfehmem. Ad t-nɛemmer s wakal, mačči s ltiru. Ltiru ad d-yas après. Akka. Ilaq ad s-d-tawiḍ akal, ad tɛemreḍ s wakal d amezwaru. Amezwaru, d akal ara izwiren, bien sûr. Voilà, ad textireḍ akal lɛali, akal yelhan. Mačči d akal uṣfiḥ, mačči d akal uṣfiḥ, ad s-nexdem wagi, wakken ur tetteffɣen ara waman ɣef tikkelt, ur ttruḥun ara waman ɣef tikkelt, ad s-nezwir akal d amezwaru. Ar ɣur-s, ad s-nernu ltiru. Akka, ad s-nernu ltiru. Ar ɣur-s, ad s-nernu ltiru. Voilà, ur nesɛi ara amek anda ad nexdem i teswa tmurt-nneɣ. Ha-t-a. Wagi d leɣbar, win ur nesɛi ara ltiru-agi, yezmer ad s-terreḍ leɣbar, i wakken ad taf iman-is ttejra-inek. Mi s-terriḍ ltiru-agi, tzemreḍ ad s-ternuḍ daɣen, ad s-ternuḍ akal, ad ixleḍ, toujours, ad tessexlaḍeḍ gar ltiru akked wakal. Akka, gar leɣbar d wakal. Ad tessexlaḍeḍ gar leɣbar d wakal. Ha-t-a. Tura, dagi, ad nekkini ad s-ṭṭfeɣ le milieu, ad s-ṭṭfeɣ talemmast, ad s-ṭṭfeɣ, par exemple, dagi, ata. Ad s-ṭṭfeɣ dagi. Le point-agi ad s-ṭṭfeɣ dagi. Ur kkateɣ ara ttejra-nni iɛeqqan arma d akessar, ur t-id-kkateɣ daɣen, ur tettẓuɣ ara daɣen uksawen-agi. Ilaq ad t-ẓẓuɣ i tlemmast. Ad t-ẓẓuɣ akkagi, à peu près, akkagi, nnig tlemmast. Ad t-ẓẓuɣ. Voilà, ata. Ata. Tura ad d-neṭṭef ttejra-agi, i tt-teṭṭfeḍ s ttawil, s lemḥadra, bien sûr, ad s-tekkseḍ les cure-dents-nni, ad s-tekkseḍ les cure-dents-agi, ad tt-tḥadreḍ ur s-tekkayeḍ ara, axaṭer kul ad s-tekkiḍ dagi, ad yerẓ uɛeqqa-agi, truḥ ttejra-nni. Akka, s ttawil, ad tawi amek i teffeɣ, atta. Widak akk i d-iketben amek ad tt-neẓẓu, llan axaṭer aṭas i d-isawalen dagi, ttraǧun tavidyut-agi wakken ad walin amek ad tt-neẓẓu irkelli. Ad tt-tesserseḍ s ttawil. Ata. Tzemreḍ ad s-tgezmeḍ ciṭuḥ iẓuran-nni, wid umi meqqren, tzemreḍ ad t-tgezmeḍ cwiya ma tebɣiḍ. Sinon, ad tt-teṭṭfeḍ akkagi, ad s-ternuḍ le terreau ar daxel. Ad s-ternuḍ le terreau, leɣbar, leɣbar toujours, ad s-ternuḍ, s wis ara tt-tneḍleḍ, ad tt-tedleḍ. Akka. Ad s-tekkiḍ akkagi cwiya rkul. Ad twalim amek ara d-teffeɣ. Ad s-ternuḍ akal. Akal. Akal toujours. D le terreau i d aneggaru akk sawen, atan ad s-nernu akal. Le terreau-agi d-qqareɣ, d leɣbar, d leɣbar ur nesɛi ara, le terreau-agi win ad d-taɣeḍ d lbiɛ. Ad ternuḍ ad s-tekkiḍ ciṭuḥ i lkul-agi. Ar taggara-ines, d le terreau s wis ara tt-nfinit. Ad tt-nfinit s le terreau axir, nekkini s le terreau i ḥemmleɣ ad s-seggreɣ tigi i lward. Hata. Hata. Umbeɛd, dagi tzemreḍ ad tt-terrigliḍ, dagi ad truḥ droit, ad tt-terrigliḍ, ad s-tekkiḍ, par exemple, tnegdem ɣer dagi, ma teṭṭes ar dagi, ad tt-tjebdeḍ ciṭuḥ ar dagi, ad s-tekkiḍ dagi, ad s-tekkiḍ i lǧiha-nni anda akken truḥ, anda akken tezdew, i wakken ad d-tuɣal akkagi. Ma lǧiha-agi daɣen ad s-tekkiḍ dagi. Sinon, ad tt-id-rrigliɣ akken bɣiɣ. Akka, ad tt-rrigliɣ akken i yi-yehwa. Hata. Hata, ay atmaten. Hata. Ad d-tafeḍ iman-ik tesɛiḍ ttejra deg uxxam-ik, ma tebɣiḍ ad tt-txedmeḍ i ccbaḥa, ha-tt-an amek i d-teffeɣ. Et bien sûr, après ad tt-tessweḍ, ad s-d-tawiḍ, ad tt-tessweḍ, tzemreḍ ad tt-tessweḍ s waman-ines déjà. Hata. Tabuqalt-agi ad s-txedmeḍ lḥaǧa s wadda, ad s-txedmeḍ lḥaǧa dagi, wakken en cas ɛeddan waman akessar. Ma ɛeddan waman akessar, ilaq ad tessew bien, hein. Nekk ad s-awiɣ ad s-rnuɣ aman dihin, c'est juste sfehmeɣ-awen-d kan akkagi, yeɛni. Ha-tt-an ay atmaten amek i d-teffeɣ ttejra. Ssarameɣ teɛǧeb-iken tvidyut-agi mliḥ mliḥ. Ssarameɣ sfehmeɣ-awen-d mliḥ amek i yezmer ad tesɛuḍ kemm, kečč, une avocate deg uxxam-ik. Tzemreḍ ad tt-tesɛuḍ, ad tt-tesserseḍ anda i k-yehwa. Ma yella deg uxxam, daxel n uxxam, ad tt-teǧǧeḍ akken i ccbaḥa, tettimɣur jusqu'à 2 mètres, ad taweḍ normal, ma tḥudreḍ, surtout ma tettbeddileḍ-as les pots, axaṭer am tagi tura gar lɛumma-s le pot-agi, tzemmer ad taweḍ waḥed 1 mètre 50 gar lɛumma-s. Mais dès que ad ternu, ad timɣur, 2 mètres, 2 mètres par exemple, 1 mètre 80, acu, iẓuran ad bɣun ad tafeḍ deḥsen-d akk ar lḥiḍ dagi, ṣafi, ilaq ad s-txedmeḍ le pot nniḍen ameqqran. Hata, i wid ibɣan ad tt-ssufɣen après ar berra, tagi slet-d mliḥ, daymi wen-d-nniɣ zuzret srid-agi, slet-d mliḥ, ḥader ad tɣelṭeḍ. La température yellan deg uxxam akka tura, la température, par exemple, akka tura nekkini xedmeɣ-tt le mois de juin. Le mois de juin, ta mazal-itt tleqqaq, mazal-itt, amek ad d-iniɣ, am ugrud-nni yettesni yefki, yetteṭṭḍen ar yemma-s. Tleqqaq mliḥ, akka tura lukan ad tt-ssufɣeɣ ɣer berra, ad tt-iḥres yiṭij di berra, ad teqqar, ad truḥ. Sew ɣef yiman-ik, sew-itt mihwa-k, sew-itt ɣef yiman-ik, ad k-teqqar, ad k-teqqar. Ilaq ad textireḍ la température, xas tessufɣeḍ-tt ar berra, ilaq au moins anda yella umalu, ddaw ubalkun, yettɛeddi ara, par exemple, yiṭij ar dinna, anda yella umalu, anda yella ciṭuḥ l'humidité, ad s-tettabaɛeḍ s waman, ad twulef ciṭuḥ, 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 alamma tezmer i lḥamu-nni, dayen tger iẓuran-is akken iwata lḥal, dayen tjebbed-d aman i yiman-is, i wakken ad k-terr. Ma yella ad tt-tessufɣeḍ akkagi d taleqqaqt, xas d tin ara d-taɣeḍ, xas d tin ara d-taɣeḍ, ma yella teqqim-ak daxel uqiḍun, neɣ daxel, ixdem-itt wabɛaḍ daxel uqiḍun, neɣ ixdem-itt ddaw ubalkun, umbeɛd ad tt-tawiḍ direct ɣer rquba au mois de juin, neɣ ma d la fin mai, neɣ août, neɣ juillet, neɣ début de septembre, ad k-terɣ ttejra-inek. Ttejra-nni ad terɣ, xaṭer ur tṣebber ara. Akka, ur tṣebber ara. Hata, safi, ilaq mi ara tt-tessufɣeḍ seg uxxam, asmi ara tt-tessufɣeḍ ɣer berra, tebɣiḍ ad tt-teẓẓuḍ i berra, xtir-as la température deg tella tettɛici deg uxxam, au moins. Voilà. Hata, ay atmaten, ssarameɣ la vidéo-agi teɛǧeb-iken mliḥ. Ad d-afeɣ akk les commentaires-nwen, wid ur nefhim ara, ad s-d-ɛiwdeɣ, ad s-d-isiwel, ad s-d-nessefhem amek i ilaq ad tt-ixdem. Tecbeḥ, ha-tt-a. Ad tt-tesserseḍ deg uxxam, tecbeḥ, ad s-d-twaliḍ lpul ɛali. Ha, ha-tt. Akka tura tagi, ad tt-sserseɣ deg wabɛaḍ imukan dagi, ad dqiqeɣ melmi ad d-awḍeɣ akkagi deg uxeddim irkelli, ad ṭṭfeɣ aman, ad s-smireɣ aman, neɣ ṣṣbeḥ mi ara ffɣeɣ ad s-smireɣ aman, ad txeddmeḍ i berra, ad tt-id-temmektiḍ, ad tt-id-temmektiḍ, ma ad d-taweḍ s axxam, ad s-tefkeḍ aman. Am widak yettɛeciqen deg yefrax, widak yettɛeciqen deg yefrax, ad d-yekker ṣṣbeḥ, ad iruḥ direct ɣer ufrux-is, ad s-ibeddel aman, ad s-yefk lqut, neɣ tameddit mi d-yelḥeq akkagi, mi s-tufa ara ṣṣbeḥ irkelli, tameddit mi d-yewweḍ daɣen, ad s-yefk, ad t-iqeɛɛed irkelli, ad s-yefk lqut. Nekkini d tagi ttṛebbiɣ, akked sin uqerray n ṭumaṭic dihin, akked uqerruy ifelfel, akked yiwen n ddellaɛ, yiwen uqerruy n ddellaɛ deg balcon. Chaque ma d-kkreɣ ṣṣbeḥ zik akkagini, swa ṣṣbeḥ zik neɣ tameddit mi d-wwḍeɣ, ad sen-xedmeɣ akk, ad sen-fkeɣ akk aman. Am akken xir, nekk ɣur-i xir ufrux-nni, afrux meqqar ad s-tserrḥeḍ ad iruḥ, ili la cage i lḥebs, ad s-tserrḥeḍ. Voilà, dɣa mi d-nebder lḥebs-agi, ad d-nini libérer les détenus akk akken llan. Tilelli akk imeḥbas akken llan, yal yiwen, yal yiwet s yisem-is. Voilà. Alors, afrux-nni ad s-nserreḥ ad iruḥ. Ruḥ ẓẓu ttejra snat, tlata, d tidak ad ttṛebbiɣ am tigi. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad d-aẓeɣ ciṭuḥ i wakken ad nɣer ahat les commentaires. Bɣiɣ ad waliɣ kra les commentaires, yeɛni. DJ Ṣaleḥ, azul fell-ak a DJ Ṣaleḥ. Homme d'espoir. Tanemmirt-ik, ya ḥbibi-w. Win yebɣan daɣen ad t-id-saliɣ, mi yebɣa ad d-yini awal ɣef wayen nxeddem di la page-agi, ad nufi des vidéos, am nekkini, am tmeṭṭut-iw Ǧiǧi Tariya. Attan teṭṭes. Wid yebɣan ad ɣ-d-inin awal, ad ken-id-saliɣ. Mačči d aɣbel. Wid yebɣan ad ɣ-d-yini awal, ad ɣ-d-yini, ahat yella wanda nxuṣ, ahat yella wanda ur netteɛǧab ara, ahat yella wanda neɣleḍ, ad k-id-saliɣ, hḍeṛ direct. Voilà, sinon les commentaires-nwen akk neqqar-iten. Anna-yas, Anna-yas, azul fell-ak. Tanemmirt a gma-inu. Farid Bendlali, azul fell-ak a gma ɛzizen. Msṭafa. Azul a gma Msṭafa. Aya, tura, ur ttsetḥit ara, a wi yebɣan ad d-yali, ad d-ihder ciṭuḥ, ama ɣef tvidyut-agi, ama ɣef tvidyutin akk iɛeddan. Xedmet-aɣ cwiya lkuraj, tettwalim, nekkni s yis-wen i tuli la page-agi-nneɣ, s yis-wen i nḥemmel ad nexdem tafellaḥt, i nḥemmel ad nexdem akal. Brahim, azul fell-ak a Brahim a gma. Tanemmirt-ik a gma Farid. Aya, win yebɣan ad t-id-nsali, ad t-id-nsali. Ad ɣ-d-ihder ciṭuḥ ɣef tvidyut-agi d-iwala ass-agi, ɣef ttejra-agi n l'avukat i d-nexdem akkagi. Yerna ad ɣ-d-ihder ciṭuḥ ɣef la page-nneɣ, mi yella wanda ur wen-teɛǧib ara, mi yella wanda txuṣ. Ǧamila, azul fell-am. Tanemmirt-ik a gma Farid, aḥuddu aḥunnu fell-ak, ṣaḥit a gma ɛzizen. Voilà, wid yebɣan ad ruḥen daɣen ad walin tividyutin-agi iɛeddan akkagi, mačči d aɣbel. Wid akk i d-isawalen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aṭas i ɣ-d-isawalen ɣer WhatsApp. Vraiment, aṭas i yettḥewwisen, aṭas i yettnadin ad issinen, ad iḥfiḍen amek i tteẓẓun, amek xeddmen iqwiren, amek xeddmen tafellaḥt irkelli, vraiment, ama di lɣerba, ama di tmurt-nneɣ, Aṭas, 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 ama d tiḥdayin, ama d les jeunes, ama d imɣaren, ama d timɣarin. Vraiment, ayen i ɣ-d-issawalen d lewhayem, d lewhayem. Yerna jamais refusiɣ yiwen, jamais ur s-répondiɣ ara yiwen. Leɛmer, amek ad d-iniɣ, fqiɛeɣ ɣef yiwen am yi-d-isawel. Toujours ttakeɣ lweqt i win yettḥewwisen, i win yettnadin ad yefhem, i win yettnadin ad yissin, i wid yettnadin ad ɣ-sseknen daɣen amek i ilaq ad neẓẓu, balak mačči akken neɣ akken, ttaken-aɣ-d zzyada n tmussni daɣen, i wakken nettak-awen-tt-id i kunwi. Nettripundi i yal yiwen, ma d les commentaires, iwɛer akka ad rreɣ les commentaires akk, c'est rare anda ara rreɣ commentaire, ama win akkagi dɣa vraiment d-yuran akkagi ayen i ilaq ad s-rreɣ. Sinon, xeddmeɣ-awen-d akk les j'aime, les commentaires-nwen, neqqar-iten akk. En tous les cas, les commentaires akk i d-tketbem, presque neqqar-iten irkelli. Voilà. Ad truḥem la vidéo i d-nexdem la dernière fois, qrib 700 000 vues. Eh ben, s kra les commentaires akk i d-turam dinna, akk nexdem-awen-d akk les j'aime. Imagine acḥal les commentaires, ddunit n Rebbi, yernu nessaweḍ nettarra-d les j'aime i wigad i ɣ-yettabaɛen. Voilà, wid yebɣan ad ɣ-d-siwlen, neɣ di WhatsApp, sawalet di WhatsApp, wid yeḥwaǧen kra n tmussni deg wayen yeɛnan imɣan, deg wayen yeɛnan lebḥayer, mačči d aɣbel. Aṭas i d-yektiben zdi daɣen ufiɣ, est-ce que mazal nezmer ad neẓẓu tura? Bien sûr, tzemreḍ ad teẓẓuḍ. Ẓẓu ayen i k-yehwan akka tura. Ẓẓu ayen i k-yehwan, ur ttagad ara. Ḥader, ḥader, ḥader aman. Ula d lbaṭaṭa, ma yella tesɛiḍ aman, tzemreḍ ad tt-teẓẓuḍ au mois de juin, ad tt-id-tekkseḍ la fin août. Aql-i dagi, ssi-tt, err-itt s lexbar. Ḥader ad tt-xaṣen waman, c'est tout. Ayen i k-yehwan ad teẓẓuḍ, c'est la période andi aẓẓu ɣef yiman-ik, ayen yeɛnan akk tibḥirt, ayen yeɛnan d lbaṭaṭa i d-qqareɣ, tzemreḍ ad tt-teẓẓuḍ pourvu que efk-as aman. Efk-as aman, ur ttagad ara. Hata. Efk aman, ur ttagad ara. Wid i d-isawlen zgelli daɣen, llan wid i d-yuran ɣef zzerriɛa n tɣeddiwt, mazal lḥal. Taɣeddiwt i lɣerḍ-ik, lɣerḍ-ik mois de la fin août, la fin août, kan yak ad yettbeddil lḥal, ad yettruẓu lḥal, ad d-ikcem septembre, ḍegger-itt ar wakal, akal afessas, bien sûr, akal, wid, de préférence ẓẓut-tt akk le terreau, le terreau axir, ḥerṣet-tt s waman, chaque jour ilaq ad tt-tessew, sfat-tt ɣef yiṭij, après ad tt-tnaqleḍ, akken axir akken ad k-teryusi à 100%, ad k-teryusi mebla ccek. Voilà. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ssarameɣ teɛjeb-awen tesmuqelt-agi i wen-d-wwiɣ agi ɣef lavukat-agi, ça veut dire ass-agi dayen kfiɣ ixeddim n lavukat. Promiɣ-awen i wakken ad wen-sekneɣ amek ara tuɣal asmi tella d aɛeqqa. Atan nesken-awen-d asmi tella d aɛeqqa, agi d aɛeqqa-nni, atan nerra-t daxel lkaɣeḍ, llan wid t-yesqecren, llan wid t-yettaǧǧan akkenni. Mi yeṭṭerḍeq, ad s-tiliḍ, mi yeṭṭerḍeq, ad t-id-tekkseḍ, ad s-txedmeḍ les cure-dents, ad yuɣal akkagini, ad iger iẓuran, ad d-ixdem ttejra am tagi, ad tt-tawiḍ, ad tt-teẓẓuḍ am tagi, ẓẓiɣ akkagi ass-agi nekkini. Ha-tt-a. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen-d lehna d talwit, ssarameɣ-awen teɣzi n leɛmer akken tellam, ssarameɣ i wid akk yesɛan imuḍan deg yixxamen-nsen daɣen, ssarameɣ Rebbi ad d-yeɛjel s lɛejlan i wakken ad teḥlu akk tarwa-nwen, d dderya-nwen, d imawlan-nwen. Bien sûr, nekk ad s-iniɣ i yemma, ad s-d-yefk Rebbi ccfa daɣen, ṣṣeḥḥa d lehna. U ssarameɣ daɣen les projets-nwen akk akken llan. Akken llan akk les projets-nwen akk, wid akk i yi-ttabaɛen, wid akk ara iwalin srid-agi, ssarameɣ ad fetḥen akk akka tefteḥ ttejra-agi. Twalam amek tefteḥ ttejra-agi? Alors, mi les projets-nwen ṭṭerḍqen, dayen, txedmeḍ apruji, terruysiḍ irkelli, lɣella, nessaram ad ɣellten akken tɣelleḍ keččini, ad ɣellten wiyaḍ ar ɣur-k, ar ɣur-m. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ǧǧiɣ-awen-d lehna d talwit, ar tufat.